No nii, jälle järjekordne uus päev ja uus video on toimumas. Mul on siin üks väike abiline ka täna. Ta ei taha ega üldse kaamerasse jääda. Ehk siis nagu näha on, käes on tal kaamera ja siis on need transmitterid, videotransmitterid. Proovime need külge panna, kas me saame selle toimima ja siis peaks tegema selle raadioosa ka ringi. Et ei jääks see kellaaeg sinna kogu aeg põlema, sest et nüüd on jälle sellest viimasest korrast möödas circa 2 nädalat ja aku on jälle tühi, et võtan jälle pikenduse, panen laadima ja siis hakkame selle kaamera paigaldusega pihta ja siis vaatame, mis me selle raadioga teha saame. No nii, saime tagumise kaamera ära ühendatud, et pärast näitan väljast ka natukene selle kohta, kus ja mis sai siis pandud. Aga nüüd oli mõte, et me kisume lahti raadio. Et võtame selle raadio sealt välja, nagu eelmine kord videos rääkisin, siis et kui hakkame tagurduskaamerat paigaldama, siis liimime selle raadio nii-öelda raami siis sinna ka kinni, et ta ei väriseks ja lisaks kuna jälle on 2 nädalat möödas ja aku on tühi, et aku laeb, siis mõtlesin, et aretan lüliti vahele, et siin armatuuri peal on üks pisikene nupp, mille nii-öelda, mis nagu ei tee midagi, et vaatan, panen äkki selle raadiotoite kuidagi sealt läbi siis lülituma. Et saab selle raadio rahulikult välja lülitada siis, kui auto seisab ja siis ma arvan, kui juba ringi reisime, et siis pole vahet, et see 1-2 ööga teda tühjaks ei tõmba akut, et aga niimoodi nädalate kaupa seistes, siis ta ikkagi tõmbab aku tühjaks. Vot, et lammutame raadio lahti või? Jah. Jah, okei. Nüüd vahetame raadiot. No, mis raadio, ma ei tea, mis see. Näita ka siis vahepeal. Mis ma näitan? Sul ümber nina panen seda. Saime siis 1 tükikese kätte. Saime. See ei tule välja. 1 tükk käes. No, me saame juba seal 1 tüki veel. Siis raadiot tule välja. Kas pärast oskad kõike tagasi ka panna? Sa võitsid meelde, mõtlesin, et sa võid jätta meelde. No, millal? Ma ei vaata. Kes siis vaatama peab? No, siis me peame video otseselt filmima. Pärast peame ka paneme video järgi ka. Miks siin nii värvilised need on? Et oleks ilusam vaadata. Roosa. Muidu sa ei viitsiks neid tagasi panna. Mis asja? Muidu sa ei viitsiks neid tagasi panna. Miks mõttes ei viitsiks panna? Sina ei viitsiks, kui need ei oleks ilusad juhtmed. Mina pean ka tagasi panema. Kas see on võisid teha? Ma pean ise tagasi panema. Miks te tegite? Jah. No siis ütle jah. Kumma pidi see rool eeskult nii pidi? Nagu nii palju tööd on. Nüüd on ma aktiivsemaks läinud.
kas emme vaatab su videoid? Aga kas ta on selle asja tellinud? Ma ei tea. Ta võiks laikida. Võiks jah. Aga siis teeme, et ta laigiks. Ma panen sulle kogu aeg. Like on see meeldib. Ja TikTokis on like see südjal. Ma olen sulle tavaliselt sinule. Ma olen kogu aeg like'i. Võt siis. Eesti kõige suurem fänn. Kui ma olen siukse video leidnud, kus ma ei ole pannud, siis ma olen nagu piip. Aga selle videole ma panen ka like'i, mis me tegime kahekesti. Kuigi ma ilmselt ei tohiks like'ida, aga ma ikka teen. Miks sa ei tohiks like'ida? Kuule, kas sa saad oma videosid like'ida? Ma ei tea. Ma on ikka rohkem, miks ei peaks. Lähed sa täitsa. Kõveraks. Kõveraks, jah. Vist ajab kogu aeg mingid hambad kinni. Okei, ma ei tea, mis hambad neid kinni pojab. Oi, vaadake. Siin on Liisa nime. Ma ei tea, ma tegin vahepeal neid lihtsalt, ma ei tea, et nii igav ei oleks. No nii, sain selle kaamera osa siis külge ja kõik selles suhtes toimib. Ei leidnud küll eest käigukangi juurest kuskilt seda tagurduskaamera signaali. Ehk siis ma lahendasin sellesama väikse nupuga, millest ma eelmine kord rääkisin, et kui ma selle nupu nüüd siit sisse vajutan, siis hakkab ilusti toimima ja läheb välja. Et tagurpidi käigu tule pealt võtsin siis tagumisel transmitterile, et kui tagurpidi käik sisse panna, siis tuleb toide ka sellele peale, aga eest peab jah panema siis eraldi nupust ja selle nupule ma võtsin toite siis Maci remote juhtme pealt. Ehk siis see peaks välistama seda asja, et kui ma selle nüüd unustangi selle nupu sisse ja jääb auto seisma pikemaks ajaks, siis loogiliselt võttes, kui Mac ennast välja lülitab, siis peaks ka kaduma ära remote juhtmele signaal. Ehk siis transmitter peaks igal juhul ennast välja lülitama. Ja tegelesin ka selle raadiojamaga, et see kell jäi kogu aeg põlema. Tegelik oli väga lihtne põhjus. Oli selles, et autoraadiotele tuleb siis nii-öelda batteri otse, ACC otse, ehk siis see, mis tuleb süüteluku alt. Minu autol olid ka need eraldi juhtmed olid olemas. Aga kui ma hakkasin nüüd testeriga seda mõõtma, siis selgus, et tegelikult mõlemale juhtmele tuleb kogu aeg 12 volti peale. Ja kui ma seda ussipesa sealt hakkasin rohkem armatuuri alt välja kiskuma, siis selgus, et siukene 40-50 cm tagapool on need kaks juhet omavahel ikkagi kokku pandud. Ehk siis raadiol jäigi kogu aeg toide peale ja see oli ka see põhjus, miks ta siis tegelikult välja ei lülitanud. Et selle tarbeks ma panin siia ka ühe siukse pisikese nupu, võib-olla pole praegu kõige paremalt või paremini nagu paigaldatud. Tuleviku vaates saab ringi teha selle. Et nüüd on väga lihtne, et panin sellele ACC-le, panin eraldi nupu vahele, ehk siis kui ma nüüd seda nupu vajutan, siis lülitab raadio välja ja mingisuguse hetke pärast kustub ära ka ilusti see kell siin all. Et usun, et see võiks nüüd selle probleemi ära lahendada. Ja kui ma nüüd uuesti selle nupu sisse panen, siis tegelikkuses tuleb uuesti raadiole pilte ette ja tegelikult ka raadiokanalid suutsid ennast nii-öelda meeles hoida. Et iseenesest tundub, et see süsteem toimib niimoodi. Ideaalis oleks ta muidugi, jah, võiks tulla otse süüteluku alt, et kui süüde on sees, siis raadio läheb tööle ja kui süüdet sees ei ole, siis lülitab raadio välja, aga ma arvan, et ka selle nupuversiooniga saab väga hästi hakkama. Et aga lähen näitan siis siit tagantpoolt ka korra. Et tagantpoolt sai pandud see transmitter
transmitter siia, kus vetsupaaki tühjendad. Ja ta seisab siinsamas. Mäkerdasin natukene silikooniga teda nii alt kui ülevalt, et ta oleks veidikene siis niskuskindlam. Ja kaamera ise on siin. Ma ei tea, selles suhtes kiitke laitke. Mina ise isiklikult olen rahul, sest et nüüd on vähemalt näha, mis seal auto taga toimub. Ja sellest täiesti piisab, et jah, see süsteem võiks olla natuke rohkem automatiseeritud nii-öelda, ehk siis võiks leida ka selle käigukangi signaali nii-öelda. Tagant ette ma sealt põhjalt vedama ei viitsi hakata seda. Et vaatab, äkki mõni tark oskab tõesti kommenteerida, et kus koha pealt siit eest saaks selle tagurpidi käigu signaali Fiat Ducatol. Oi, nüüd läks raadio ise tööle. Et tulevikus, kui tõesti enam mitte midagi muud tarka teha ei ole, siis saab sellega tegeleda, et tegelikkuses tahaks ka selle raadio juhtmestiku kõik välja vahetada, kuna seal on tõesti nagu väga paljudest kohtadest lapitud, siis võiks vedada aku pealt ja süüteluku vahelt nagu täiesti uued kaablid. Ja kõlarite kaablid siis samamoodi kõik ära uuendada. Aga tõesti sellega tegelen siis, kui enam millegi muuga siin väga tegeleda ei ole ja lihtsalt sükesest nokitsemist oleks vaja teha siis. Aga selge, siit kohalt ma nüüd jätkan sellega, et ma liimin selle raami veel kinni, nagu ma rääkisin eelnevalt, et see raadio enam ei logiseks. Panen veel ilusti ära selle GPS-i antenni ja transmitterid on ka kuhugile sealt allapoole välja, et selle tagumise transmitteriga oleks tal võimalikult hea nii-öelda side, sest et mingisugustel hetkedel ta kippus nagu vähekene hakkima või säbruline oli see pilt. Aga vaatame, toon ta nagu võimalikult sealt armatuuri alt välja, et see leviala oleks tal parem. Aga ma arvan, et siinkohal ma tõmbangi selle video lihtsalt lukku, et tuli siukene väikene lühem video, kuidas siis väikse abilisega panime paika selle tagurduskaamera. Võib-olla kellelgi on mingisugused ideid, mida võiks teistmoodi teha, siis pange siia alla kindlasti kommentaariumisse see kirja. Ja kui sulle selle video meeldis, siis pane like. Ja kui sa ei ole veel meie kanalit tellinud, siis telli, sest et kindlasti on meil veel väga palju erinevaid asju, mida siin ehitada teha ja päeva lõpuks ilmad on juba ilusad, et tahaks selle bussi kokku saada, et siis näete juba, kuidas me perega seikleme sellega ka. Et ei ole ainult sükest üksluisat võib-olla ehitamisprotsessi. Aga selge, olge ikka muhedad ja näeme siis juba järgmiste toimetustega. Tšau! Siia video lõppu ma pean ikka asja veel näitama, et käisime ehitusmessil ja seal siis lahkelt üks ettevõte pakkus enda tooteid proovimiseks. Ja siis võtsime sealt ühe liimi ja ma näitan teile. Siuke liim. What the fuck? Okei, tegelikult on selle ettevõtte nimi siuke. Väga hea, turundusbränd, ma ütleks. Nimi on 10. Et proovin nende toote ära, kui on hea, siis võib-olla on ka tagasisidet. Aga tšau!